ah cidam ludam na khualzin gamvakte zong nasem kuante zong phawk ciat ni ina. In tuni pen a kisehna dan ah Nu Maman ding hi ina, ahi zong ina man nek ngaihna tawh Nu Nuam khiat ahih man ina Nu Nuam ina eite hanthotna ahi zong ama hun nung hi ding hi ci a masa in ang gen nuam ing. Ina i pai ngei mah bang ina teci panna le Lai Siangtho cihna hun a hong hi ni. Ina a masa sa ina tawm khat ta teci pan ahi vilvel tua le Lai Siangtho kam ngah cihna Pasian min phatna tua hun a hong masa hi ni ina hong pai masa ding penpen i om hun tak pana khut betna tawh muak ni ei. Den ciang hun man lam ciang hong kik ni na, hun mah man phot ni, bang hang hiam cih leh ka lungsim hong kilaih vat ina. Teci pang nuam pen thangah lo vang lak leng, zan 10 kha 10 leng sat to ziauziau thei tak ciang ina ci hong telsiam kik un. Kha le tuni tak eite hanthotna hong pia ding i sianu i Lai Siangtho bulphuh a telna ken simna hi pan hong nei ning. Kei tawh a kikvena a simkhawm nuam i om leh koi mun a kimu thei hiam cih leh Mate a lian 25 a neu 6 le 7 ah kimu thei hi. Mate 25 a neu 6 le 7 ah kimu thei hi. Sim ni. Ahi zongin zankim tak ciangin zi neipa hong tung ding hi. Va dawn un ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puah ciat uh hi. Khat ding sim lai ning ei, Mate lian 25 neu 6 le 7. Ahi zongin zankim tak ciangin zi neipa hong tung ding hi, va dawn un ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puah ciat uh hi. I simkhiat i biak Pasian kammal tungtawn ina biak Topa na i tankim ding thupha hong hisak ta hen. Amen. Tuna a dangte pai ma teci pannate na kiging khinkhia nula din ciang hong kik ni na, eite hanthotna hong pia ding Nu Nuam le a zat ang zang ding Kha Siangtho le hon zang ding nu khut betna tawh i omnate pana muak ni na, i maite khak ciat ni ci nang thum lai ngei. Pawlpi mi a kuama ciat a nate zong dam lam manawh ta cih khawng i zak ciangin ah i lungdam mahmah hi. Tuni in ah Topa'n thupha hong pia a, ei tengin Topa hong itna thute ngaikhawm ding, kikumkhawm ding cih ciangin hampha kisa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh tu laitakin lungkhamna meipi in kongkhak lam pan i pusuah ciangin ah, i pusuah nangawn kilau in ah i lungsim sungah thu tuamtuam hong om hi. Tua hong om ciang bang phawk ka hiam cih leh kei bang teci khat hong pang, teci panna hong hi ning ei, kei tu nitak ah in bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, tu laitak pen Topa'n ei hun hoih hong pia mahmah ahi ve maw ci-in ah ngaihsun ing. In tuni a hih banga hun hong khiat Nu Maman zong ka lungdam mahmah hi. Hong khiat dan la, nang zong na teci ding tampi tak om ahih teh, nang hong hi lel in ka cih leng khiat hoh ning hong cih cianga kei zong na sang in ah, ahi hang thugen bel thum tawmtawm ding hi kei, siam keng cih tawmtawm ding zong kei in ah, a siam a hong kikhiat zong hi tuan ken, tuate hong thum vet ding tuat khang in ah ka phawk mahmah thu khat hong gen leng. Tu hun pen bang tawh teh ka hiam cih leh Israel-te hi lo, Jerusalem kisiat dinga kum 7 sung tawntung pasal khat a min lo thei keng. Kongkhua sungah tang koko in ah, siatna hong tung ding hi, nitumna panin ah in ah, cin nisuahna lam pan ahi zong cih dan, galkapte Titus makaihna tawh. Tua laitaka Khristian ten thu na ngen ngen in ah, tuate amau teng, Titus le a galkapte kileh kik. Tua kala Judah galkapten delh. Tua laitaka Khristian delh. Tua laitaka Khristian ten suah thute pen vante pawl pen kikuan lo a kikhak cip, kei bang kal lina ka inn omna hi ta na. Tua sungah pen Topan hun hoih hong pia mahmah ai ve. Cin Topa in hun hoih hong piakna hi cin la in ah, tua le i pawlpi pana ni 100 sung thunget ding cih hong kingkhia lai. Tua teng ka ngaihsut ciang, aw Topa in ah ei a ding suahtakna lampi khat hong pia hi ding hi cin, tua tak ah ka lungsim ah tua in ngaihsun ing. In tua ciang eite pen bang a ngaihsun ka hiam cih leh, bang tawh kibang i hiam cih pen ka ngaihsut ciangin ah, Topa mual siangtho cih danin kingaihsun ing. Bang hang tua bang kingaihsun i hiam cih leh, Topa in ah a mite pen hih Khristu kiang zuatna lai bo bang i sim takteh, Pasian in ah leitung mite a dingin ah hong laikhakte eite hi hang ci. In tua khawng ka ngaihsut ciang, aw tu laitaka pen mi a dinga gupkhiatna thu pai-a va kitangko thei lo, i sep theih pen bang om hiam cih leh thungetna bek om a, tua thungetna tawh kipang thei a ve maw cih tua a thak ka muh khat tua teci hong pang masa ing. Tua khit ciangin tuni-in ah i kikup ding ka deih mahmah khat, ahi ka deih tampite lakah teltel taleng ka veka kibang den kei in ah, tua kong tut hun mahmah dingin zong ka lungsim tengah kisongsaw lawilawi lai ken. Ahi zong tu-in ah hih pawlpi thulamlak khawkpi thumna a kammal hoih ka sak mahmahte tawm khat hong gen nuam ing. Kamsang nu-in ah bang na ci hiam cih leh, Topa hong pai ding pen a sawt lai dinga i seh khak loh ding thu hong kipia hi ci-in ah a genna ah, vantungmi in hong genna ah ci, kiging un, kiging un, kiging un. Leitungah hong piang ding thute ah kiging un. Ci-in tua kiging un cih pen tua tun kigin hun, tu laitak i kigin kei leh pen a hun in hong khum ding hi ziau ta. Mitphiat kala hun hong hi ziau. Kum lui sung banga Sia Lian Pau in ah, kum 2020 April kha khawngah bang hong piang tam a cihcih pen amah kamsang la hi lo a, bang tua banga bang a kilamdang vat ding bang om ding ai tam i cih leh hong kinawh mawk ai ve, nawhsa hong kinawh mawk ai ve. Tak ding pen tu laitak hi a, eite kiging ding bek hi nawn lo in ah, eite pen in i thungetna in ah, thungen i mun khat tekah i om hanga i thungetna in kihual dinga, tua i thungetna Topa in ah hong zeksak in ah, ama Kha Siangtho in ah leitung mi a lungkham a sinkham kei bangin ah a thungetna ka phawk phat mahmah khat, Topa Jesu in ah singlamteh a sih ding ciangah a ziat lama pan, Topa aw, vantung gam na tun teh kei hong mangngilh kei in, a cih pen tua dana dawimangpa in ah gupna ngah man lo dinga misi ding, ama kosah ding tampi hong deih laitakin ah, tua bang Pasian a na bawh man a om khak ding khate a ding ci-in tua thungetna ka bulphuh leh ka deih mahmah khat hi cih tua zong gen nuam ing. Na upna bangun gamtatna, na gamtatna uh kizuisak ta un ci. I lung Pasian ah i ap takpi le i omzia zong Pasian le a thuman kimuhna suak ding hi ci-in ah ka mu hi ci-in, Pasian zahtak napi a i gamtat kidawm lo, i kikhel loh ciangin ah zulhtat sa pipi a ama min i pahtawi theih ding lungsi pipi in kipahtawi thei lo hi ci. Eima kha gupna ding le midangte gupna ngah nading zong i hanciam ding hi ci-in hih thu pen ka sim ciangin ah hong sukha le ei i hih ding, i sep ding takpi ahihna hong musaksa ing. Van melhoihna ka mu hi ci. Vantung mite in nakpi-in lungdamin lasak ka za a, Jesu phatna, zahtakna, minthanna, minthansakna tawh kithuah late hi-in ah zaknop mahmah hi ci. Tuate pen a sa dingin eite pen hun sawt nawn loh ciangin tua vanmite tawh la sa dinga Topa in hong zotna kammal i zak ciangin ah Pasian lamah i sep ding tampi tak kimu hi. Tua khit ciangin ah khat lai-ah ka lunghihmawh mahmah khat ah Pasian vantungmi khat tawikhaina a tawi ka mu hi ci. Tua tawikhaina a tawi pan pen kua tehteh hiam cih leh Pasian mi tehteh in ah tua lakah kua tehteh phadiak hiam cih leh vantungmi khat in tawikhaina a khut ah tawi in Pasian mite a zaw diakin ah khangnote ci. Tua khangnote a teh ciangin ah a lungsim a a ngaihsutnate tawikhai a teh ka mu hi ci. Inah a langkhatah vantung lam a ngaihsutna teh inah, tua cianginah a langkhatah leitung lam a ngaihsutna teh inah, amtak cianginah khangnote pen tampi takinah vantung lam a ngaihna pen, a ngaihsutna pen zang lua mahmah inah, lek zo het lo inah sangto inah, leitung lamah hauhnopna ahi zong, siamnopna ahi zong, lasiam nopna ahi zong cih bang a tuam mahmah hi ci. In, tuang kitawi, aw, bangzah in mulkimhuai hiam? Pasian vantungmi dingin a tawikhaina tawh ama mihing a kicite lungsim tawikhaikhai hi ci. Tua mite lah leitung a dingin ka si a, Pasian a dingin ka nungta hi a cite vive hi ci. Tua tawikhaina leitung lungsimte, a mawknate, kisaktheihnate in lekin kiasuk valval hiauzen ka mu hi. Vantung lam ngaihsutna ahih leh kilamto in zang mahmah hi. Ka muh bang lela kong gen hi ci tuate maw. In tua bang pen i hi ci ngaihsutte, tunin hong kitawikhaina, i nisim nuntakna hong kitawikhai, i gamtatna, i kampauna tawikhaina i tehteh laitakin Tunin kei bang hong kitawi, kei hong kitawikhaina koi lam ngaihsun kha ka hiam, ka koi lam in lek zaw a hiam cinah a diakdiakin pawlpi mite le khangnote a phadiakah hong hanthawn mahmahna i za hi. Tua ahih man mah banginah mi khempeuh in tu laitakin, aw, kei ka nuntakna a koici ding ka hiam ci i kisin dinga Pasian lamah nakpi a hanciam a i ngat ding Topa na hong sawl hi cin hi takah kimu thei hi cin. Tua ciang amaute lakah amau le amau a kitawiteh tawmtawm zong ka mu hi ci. Khatkhatten pen, aw, ama gamtatna sanginah kei gamtatna hoih zaw sam cinah midangte gamtatna khawng muh inah ama a sang kei kamdan hoih zaw sam cinah khat le khat pen kitehtenah kitawi khaikhai hi ci. Ei pen tua ding hi het lo inah ei kitawitehna i etteh ding pen Topa Jesu bek hi ci. Amah i etteh kei le ei le ei i kietteh tak cianah amah sang kei dik zaw ing, amah pen tua ci zaw, kei upna pen tua a ciang mah ban lele cih dan tawh i hih pen a lauhuai penpen hi ci, tua pen lauhuai mahmah hi ci. Mi kim khat in eima deihna niala i kipiakna cih thu le thuman a dingin thuakna cih khawngte bang hi hiam theih hak a sa mahmah om ka mu hi ci. Kipiakna taktak a nei lo mi khat beek vantungah lut lo ding hi. Eima deihna niala kipiakna taktak om ding hi. Kim khatte amau pumpi Pasian biakna tau ah kipia lo mah hi. Pasian thu ngaihsutna mel nei loin ama lawpna peuh bawlin a duh peuh ne-in amah le amah kisiangsak in kinawlkhin thei hi. Ahi hangin a tawntung nuntakna a deih taktak mite in kipia taktak dinga ngah ding hi. Thuak dinga thuak zo ding hi. Amah le amah singlamteh kikilh dinga a lim bek ahina khempeuh paikhia ding hi. A tawntung minthanna in hong liah thei na khempeuh leitung hong liah theihna khempeuh i paikhia ding hi ci. Tuin hih laite i sim tak cianginah bang mu hiam cih leh, aw, tu hun pen bang hun hiam, kiginna hun taktak hi. Tu laitakin i siangtho ding hun hi cia i hong musak tek hih laibute i sim cianginah manpha mahmah ka sa a, tunah i pawlpi sungah cina luna khawng zong om hi mah ta lehang Topa thupha tawh dam ding Topa inah kei bang ka lungsim sungah ka ngaihsutna Topa aw, nong hehpihna inah mivom mikang cih zong om lo, ka Zomi cih zong om lo, leitung a tuama nangmah in vantungmi thumna tangkona na zat na mual siangtho ah Topa aw, nangma kikona aw hong ngaihsak inla, leitunga zawhna aw ging zong hong hisak in cinah tua banginah deihna thu tawh i nget dinginah khat le khat i thate i lak banah, tha kipiak ve hi hang cin hong gen ing. Tuninah ka teci pan nopna tampite lakah tua teng hong gen hi bialbual ningin a za a ngaite bil sungah telsiamnate a om theih nadinginah Topa Kha Siangtho inah, ei kei genna hi lo zawnah a laimal le no i kipiakkhiatna tawh inah na thangahna om ding hi cin um ing. Tua pen bang hiam cihleh upna tawh thu i ngaih cianginah a siam lo pen khat zong deihtakin i ngaihtak cianginah a zaknop A zak nop mahmah ding khat zong a zak nop a kigen thei lo. Ahi hangin a za mi bil sung le a nuntakna Topa Kha Siangtho in na hong sem hen la, i thungetnate, i kammalte Topa in a zah tampi in khaici in hong pungsak hen. A za a ngai mimal khempeuh tungah Topa Kha in thang dim ta hen. Cinaten damna in ngah in ah thalakna nei ciat ni cin lungdam mahmah ei. Tuni tak tua zah ci ni, kei hun siamente hun ap ni. Na mic kihong kha kei na mu. Dana ka hon na kikhak ba tai cia. Hi na, hanthotna ang pia nuam tungah lungdam hang, Topa na cinam ludamna le teci pang zo semsem den thahatna teng piaksak lai ta hen. Hi na, a dang i pai mai na, mai ni pia ding hun sehna i zong thuzaksak dinga kilawm siate upate ai zong nupi lam pan khangno lam pan tua tuamtuam thuzaksaknate khat khit khat a banban in ah hong kikhel un ci-in ah ken chairman lam panin ah thumna le zaksakna hong nei hi ngei. Ciang ang gen khol thei nai lo. Khat vei hong gen kik o, na aw kizak nai kei. A kiza na. E, tun kiza. Mai nipi hun zang ding pen gen thei nai lo, a laibu biakinn a om mawk ahih cianga Kikim kianga tuni na pai peuhpeuh te hong puak in ka ci hi na. Hong puak te kithei pan ding hi mai. Ken gen thei nai lo. Keng zaksak ding tua hin ci. Mai tua, mai ka, mai ni nga dian, ni a ding pen ci pah ve. Mai kal a ding ka ci. Mai nipi ding pen nupite na hun lapin a, a hun a mau lem hun in ang zasak ding cinin lem in cin. Lungdam hang ei le nupi lam pan tuna a dang ei le guai siapa e nupi lam tang khangnote bang thudaksakna tuamtuam om lai dia hong la ni ei. Sabbath schedule pongman ding hi phot in ci. Nung nipi a dan sun hunpi, lesson hun bel nai 2 nai 3 sung mahmah nei hangin zong hawm thawh lai mai hangin ah nuam mahmah ei. Tua dan pikpek ding hi. Gamdang tangthu a kipan hong pan to le nunga dan cheng sayan dan mah tawh pai to la hi phot mai lo dia. Nek khawm bawl a bawl thei om lo a. Lesson khawng bel sawt piping gen leu cin zak nop ei. A tua Pasian thu sim lo khawl baih le hang thu dang teng kigen khan nop lo e. Hei cianga sun hun pia zong lesson hun ai zong sawt piping gen gen vo. Na ngap nak le ko a ngai lamte ki tha. Zingsun hun sehna pen nunga dan ci ni tua. Peuh in ci phot a. Ok. A dang om lai dia guai. Zingciang hun hun ding pongman hi phot. Tua lo mai kihin nia ding pen bel nupi lamte hong zasak kik ding hi na. A dang om vat kia le teci pang nuam e le guai kei tu kal sung ai zong tu ni ai zong tua mahmah Pasian hong kepna lamdang hi ci. I om dia cina te pan dam te ai zong bang a dang tuamtuam te zong i om a le hun hong lai pak ni aw. Ken gen nuam ing, lungdam hang ei Topan. Tuni hih banga hong muhsak kik kal khat tawntung hong gualzawhpih hih kal khat i tun nading pen a kikal ah khamna, lungzinna, haksatna tampi om hi mah ta se leh Topan zawhpih in tua cinat luatna zong om lo, khatvei Kimboih a ci nop lo, lai bawl in a ihmut cim lo ei cia sun khat ihmu o ci a ihmut le dam. Tua ciang hin Pasian thupha tawh cidam, tua ka lungdamna hong pulak hi ning ei. I biakpa Pasian minthang tawntung ta hen. Amen. Sianu Nate Kimboih a luih mut le dam ci-in ah a lamdang hi ei. Tua zong ihmu pahpah le hoih in ci ei. Ciamnuihna hi kei in ah ihmut cim lo lua zong hi thei hi, sang naupang khangno pawlkhat maw. In bang bai zong dam cih i zak teh nuam hang in a dang e guai. Sianu zong mah kuang hi leuleu ding tun. A gen ding pen mai hong ziau lang pau ziau leu cin a dangte na mute khinkhiat leu maw. Nusia na mai hong o, kiza lo. Kiza maw? Kiza tai. Kiza tai. I lau kawm kawm, lau kawm kawm pi mah maw, tua kuan khia vauvau kei. I dip bang kuah kuah mah i, hi mah ta leh Topa na hong kem in tu kal sung bang i cidam a nate hong semsak thei in, hih dan a i vek a i kimaimuh kik ciang bang ka lungnuam peuhmah, Topa tungah lungdam mahmah ing. I vekpi in ah i maitangte khawng mah tawh maitai siusiau khawng i muh ciangin ah i lungnuam hi. A dam lote zong Topa in hong damsak ngiat ding hi cih lamen ngiat hang ei, lungdam mahmah ei. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. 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 Ka lungdam tua te zong kician tom thei, hoih thei mahmah ei. A dang e, a dangte zong guai tuni zingciang i gen nop hang tuni hun om nawn lo ding ahi aw. Kei zong. Amen. Tua na hong om cil lai khatvei Tokui nong ban, tua khit teh a laizang pawl a khatvei in zanhal lamteng zong khatvei, tua dan thumvei khawng na sin in ah hang dam kik zel, Topa hoihna hi. Tulaitak zong hoih ka thazaang, tua zong Topa min phat semsem ing. Mailam ah zong Amen. Nat gualin bat loh nadingin ah Topa in cidamna hong piak lai nadingin ah thungetna hong phawk vo, tua teng hi. Amen. Ken zong lungdam kohna, Pasian tungah lungdam kohna khat hong nei nuam ing. Amen. Ka kuna mada, Pasian in i vekin ci ni, i vekin ah Pasian in cidam a hong omsak ahih manin ah lungdam hang. Tua ciang nunga U Mung ta in hong pulak ka U Khupte nupa ahi zongin, Khai ahi zong, Pa Cin ahi zongin ah na ngeingai uh in ah i lungsim ah tua natna khawng hi tam cin hang deih lo e. Deih lo in hi ken te cih bel cin hang i lungsim khat nuam lo ahih hangin ah Pasian in hong ompih in ah tua nat gual, ei nat gual maimai ci mai ni maw, tuate hong hi bilbel in noptuam, kiho, kihawh bel kihawh ngam lo in kiho cih ciang hi na, ka kihote noptuam ung ci ahih cianga tua zong Pasian tungah lungdam hang. No teng a kuamah peuh in thu nong ngetpih man un ah Pasian in hong i ngetnate hong dawng ahih manin ah lungdam Pasian tung le i pawl. Amen. Tua hi le lungdam. Hei, kei zong ka teci pan nop khat om eng, gen kik ne, mangngilh ing ding na. Kei zong kum thak khit a kipan buk khuh ci-in ah nakpi taka ka cina in ah ka khuh cianga kal nih bang nat tun ta tua. Si bekbek khuh pian e. Tua ciang kei dam ci ne, tomin gen to leng Sia Mang Bawi. Tua khit ciang nunga ka pau pen deih taka na in ah awmbin tawh, cisa tawh, khuasik tawh, khuh tawh a vekang vei. In ah i khalau hong suak kei e. Tua pen zato ten, siavuan ten hong hopih cianga natna gen le zatopi na pai un ci, ko bel dah lua, thu ngen kei maw. Bangci peuhmah ding ci, tuisa tawh ki-um, tuisa veve tawh ki-um, a na peuhpeuh tuisa tawh um den ci kha in ah, tua tawh tuiso tawh puankhun um in ah, tua bang tawh Topa thupha tawh launa pana Topan hong damsak in cihte ka ngaihsut ciangin ah nakpi takin ah a ko innkuan bek hi lo, khat buai le hang i veka i lungsim a zing hi pahpah cih ka ngaihsut ciangin ah Pasian hong huhna tua zong nakpi in ka lungdamna lian hong gen kha het keng ei. Ka innkuan uh a ban nat, cingno zong na, siansian zong na, a cisa ling na tun ziahziah, a khelam vot cih dan khawng. Tua bang cia lungkham lua, Topa aw, tu laitak zen nong hehpihna tawh hong kem ta peuh in hih dinmun hong hisak kei in ci. Lutung uh a Lai Siangtho nga thu ngen tua dana om hi cip mai. In Pasian in ah i thungetna mawh nei i kikonate hong ngai in ah a nate tung damna hong ngahsak. Kan kuan uh a tuisa ki-um lo bel om kei mai ung ei. Tutung Topa thupha tawh hong dam kik, a dam kik vive hi in ah gen hi leng lah a kilau dan vive hi in. Siapan thautang khat sang het sei khat hong kikihta zaw a cih dan ah, i mel mahmah uh zong muh ciang kihtau hi mai ciang a cin. Topan lungkhamna kuampi tampite hong kipelhsak in hotkhiatna hong ngah. Vanglian Topa Pasian hong huhna pawlpi mi a za ngai khempeuh tung Pasian hong itna teci hong pang ing ei. Nakpi in lungdam ing ei. Topa thupha ka sanna uh i vekpi in Topa min siangtho thang tawntung ta hen cin lungdam ko ing ei. Amen. Amen. A ban zom lai ni guai nai get sat pan ei. Hun ngah mahmah lel ni lau vet kei vo, Sabbath ni hun nuam. Ei pongman hi zong ei tawlngak hun hi ta banah tun inn tek hi lel in maw. Ka cih ciang kisuan ke ana na om ki tuate bang lungdam kohna vive hi na. Hi mai. Tua. Siapa hun pe ni. Teci pang teng hi nai zong na. Zatui hoih tuamtuam kigen hang ei maw taw. Tuisa mahmah le ci ci khong ei a ding zatui hoih penpen maw. I pa in. Tua takte nat gual zong kizom hi kei in ah. I dip a kuat luat le deihtakin ah i ihmut khawng cim le zong hong dam peuh zong om mai. Cih dan in. Ko bang zong zatui hoih mahmah khat na hi zel tua zong. In. A deuhdeuh na. Zatui Pasian cih na. He. Ihmut zong cim ding a bang online a lai bawlbawl pawl bang deuhdeuh. Zatui khat na hi pah cih dan. Tua bang tabau ah zatuite tua thumanna, sianthona zatui, maw taw, a pawlpawl om in tu ta dih in ah. Tua khempeuh ah zong kihawm kawikawi ni in tua tak ciang ah. Cih takin ah dip kuat luat in ah ngaihsun lua pahpah kei ni i cian at khak takteh. A khua hun khat zong hi pian in ah. Tua takteh CVS khawng ah tu laitak CVS ahi zong hiah Tip Thawng khawng ah, 20 tawh kakuaisi kisun thei lai maw. Tuate kisun lote hong pha zaw deuh hi, zaw deuh nuam ci uh maw. Tua hi tak ciang kakuaisi kisun nai lo khawng i om leh zan mahmah in zong kisuang lai in ah va kisun leng kisuan tawm zaw deuh kawmkawm hi. In kei bang kim khat ka nute pawlpawl ka gen leh amau thupi sa khol lo maw taw. Za ngei khol lo maw, ahih kei leh thupi hong thusim lo ci hi in ah, a thusim i om khak leh tuate kisun leng. Zatui nam khat hi pah tuate zong. Tua hi takteh a khua hun zui in ah, a kuaisite kisun zo in ah, tua takteh tua dan in ah, tuisa le ci cih pian ahi zong in ah, ihmut cimsak ding ci ahi zong in ah, khut siangthosak ding. Sanitizer khawng zong i theihsa mah bang a kilei thei thei lai maw. Tambel man pian, Kawlsai khawng, Global Pharmacy khawng ah zong kingah kik zeuhzeuh dan ta. In no zong thei khin nu cin. Cih ta dan kihawm sawnsawn ni. In khat peuhpeuh cisa bukkhuh bang khat peuhpeuh i tuahteh, tuate hi kha ning, hi kha ning cia i patauh luat leh zan khat thu a i natna sang tampi tak a mi ta khang zaw thei ding ahih tak ciang a, a khuahun zong hi sam in teh cih khat zong ngawh zel ding. Dena Nu Lun Bawi cih dan a nat gual nennen hi lel in cia zong ci thei lel ding e, lungkhauh ding maw. In a zatui lua ci a om hi lo ahih takteh tua khat tha kipia nuam sawnsawn ang, thangahna tungtawn in ah lungdam ei, kei a tua zah i sak ni ei. Amen. Kong dot nop khat tua, kakuaisi na cih pen Fruson maw bang kakuaisi a ci bang le. A khua hun zui a kisut flu. Ah, okay. Flu kakuaisi hin cin kei bang a bei ta ding ka sak leh tu khawng in ah Michigan khawng ah vuk peuh ke sansan ci un ah i khua hunte zong phauh pian gawp dan ai tam zong tawlkhat ka muh nawn lo e. Zan a khutsawpna zatui lei ah ka va pai leh thum taka kinai taka na suang tentan uh in ah kisun thei lai maw ka ci leh kisun thei lai. Tun a ut na om uh leh a kisun nai lo kum khat khat vei ci hi in ah. Ei nung kha khat kha nih kha thum sawtte khawng bel kisut kik ding bel hi lo maw. Kum a kum tawna kisun lo. A thudon se lo om thei ciang a. Tuate manman kisut ding thupi tuak hi. Tua khat. Manpha thei kician thei mah mei a dang e le guai tuang kisaksate zuih theih ding la om ei, ciapteh ding lungdam kohpih ding la om ei. A dang e le 15 ang sim nin tua i om kei leh hun mansak ni maw. Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, le khat, le nih, le thum. Kei om ngei, kei om ngei. Lap liai liai ei tua in. Koi lam pan a hia. Sia Mang Bawi. Lap liai liai. Ei, lungdam ei. Pasian in tuni ciang dong nuntakna hong piak i Topa Pasian tawh lungdam mahmah hi. Hin hih natna huhau a pen inn kiluh kiaukiau, biakinn kiluh kiaukiau khawng om neknek in ah nungkal Wednesday ni, tukal Norcross a Tuiphum biakinn khat zong kiluh in a setvan pawlkhat om mang ci e. Tua in i pumpi a ding i thunget kawm mah bana i biakinn a ding zong ngen ni. Van bel kilei kik thei sa na ve na yang hong kiguksak takpi le tawlkhat kicimawh ding ahih cianga in i biakinn zong na gamdai mahmah ding ahih teh Topan kipsakna ngen ah a mi i kingetsak bana i biakinn a ding zong ngetsak ni. Tua tak ciang natna tawh kisai pen awm sung hoih lo phadiak neu tung khawng a kipan ahih keh i lol khit ciang awm sung lam kiahtana nei deuh i om a le bel kinak dop mahmah te in ah ngah baih hi ci-in ah Doctor Faustin tuni gen beh in ah tua awm sung hoih lo pawlkhat i om a le humidifier te khawng tua tuilum hute khawng dikdik le hang hoih ding hi cih khat kithapiakna khat hong nei nuam ing. Tua ciang i gensa mah bangin ah themkhat i ngap loh takteh tulai natna khawng ahi kha diam ci a lunghimawh a i lungneu luat khak pahpah khak ding pen kuamah tekin ah tua dan khat nei kei ni cih khat kithapia nuam hang. I lungsim ah bel tua khat ei kha tam cin ei zong khat veivei cianga kai tam cin lau kei kha tam dekdek e maw. Ahi hanga tulaitaka Poland ahi zong khuahun natna tuamtuam tawh a kicina thei lua hi lel in ah. Tua tak ciang khat leuleu pen tuni President Trump in a genna ah White House briefing news ah hih COVID-19 pen tukal sung a peak ahih mah bangin ci a diakdiakin kum tam khinsate le naupangte tek ciang natna nengneng nei i om a le tuate tawh i cisa kimatsak lo ding, kikhoihkhoih lo ding cih khat gen beh in ah kum tam khin cih ciang adult pen amau kum 50, kum 60 tungsiah adult ci ta un a tek ciang naupang bel hi mulah tan ciangciang teng naupang a seh uh hin tua le natna a nei a dam pha mel lo te pawl tawh kisawh kha lo ding cih gen beh leuleu in. Bang hiam cih leh immune system hat lohna pana tua natna pen lut nuam mahmah hi ci. In tuni President Trump in a gen tua khat ngawm sawn nuam ing ei. Tua hin i biakpa Pasian pen ei teng cingkem den ahih manin Goshen gama om Israel mite Egypt gama pul natna gimna a om hang Topan kembit ahih manin a suahtak danin ah ei a tate zong Topan ah hong kembit ding hi cih lametna nei hang lungdam mah ei leh. Amen. Kidop theih ding le zuih theih ding pawlkhat zai man lungdam hang ei le guai a dang ei le sawm pan hong leh sim leuleu ning ei. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In lungdam hang i zak thumanpha hanthotnate ta le teci panna ong nei Nu Sia Nai zong, Sia Nuai zong, Nu Lun Bawi zong, Pa Jacob Pai zong, Sia Pai zong, tua Nu Nuam in ong teci pan kikte hi ta le tua Sia Pa ang zaksak kik ka kuai si kisutna hi ta tua Sia Mang Bawi ang zaksakte a no a phuala om zaw deuh naute kei sang nua din thupi zaw ci pah mai ni a zong ahi mah hi. Ina no a kisun ding tena kisun un la. Tuni i hun a hial bawl lam hi ni ina lungdam hang. Mipi ka sim laitakin a 23 tawh a left tawh a join tawh hin 23 in sem te ing. In sumpi kidong lo. Hi photin mai hun sehna pen nupite na hun la pang zasak kik ding ci hi na. Online et hun om na lin cin tua hong hin cin tun tawpna la ken khat hong san ning ina. I tua khit ciangin ah tuni a hun khempeuh lungdam kohna i zong a huampi thungetna ang neihsak ding le tua i nisa thunget tawh zopsak ding ina i siapa, i pastor pa na kiging hen la tua lo gen nop thuzaksakna ma zong na kiging lai veve un cin ken i tawpna la ding ina i sak khop ciang zong nuam sam in a maih kha kin sakpih un ci hong zawn nuam ing. Dena hun zang nu gen dan mai na a khangnote phadiak pen a ki a kipan Topan a kikhel hun ding hong lapsak ahih mana hih banga leitunga siatna hong tunna pen i hong it man hi cina hoih lak ni. Ina i vekena i theihtheihsa Topa mual siangtho cih tua tawpna la tutsa ina na ngai un. Mual siangtho tungah teng dingin Topa ei hong sam den e. Lunggim natna sihna om nawn lohna ka tun ding ka ngaklang e. Jerusalem thar mual nuam ah va bang ka leng diai diai ding. A beisa hunte kiphawk nawn lo ding, lungnopna tawh kidim ding. Mual siangtho aw, natna si ngei maw? Haksat gimna launa gam panin an khua sawtin hong sialsial in, sun khua sawtin zaila hong awi awi nge. Vanlai bang ka leng diai diai ding, Topa mual siangtho tungah. kimawl ding a, ei vomte le tuuno hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Jerusalem thar nuam a, kiguatnate om lo ding. Lungkimna sihna om lo ding. Ka tung ding ta nak lang e. Mual siangtho aw, nak la si ngei maw? Haksat gimna launa gam panin zan khua sawt hong sialsial hi, sun khua sawtin zaila hong awi ngei. Vanlai bang ka leng giaigiai ding, Topa mual siangtho tungah. Vanlai bang ka leng giaigiai ding. Tawpna langsa a tapa le a za ngai mimal kim i biak Topa na Sabbath thupha kipan hong pia suk kim ciat ta hen. Amen. Khat lo semsem din Topa in zong cidam ludamna mavan do paina teng piaksak hen cin ei thungetnate phawk ni. Amen. Na tuna siapa na tawpna thungetna i zong lungdam ko ding le niza thunget ama khut sungah i hunte a tawp dong ap suak hi ni. Vangliatna le minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nangmah in launa linna mitphiat kal khat sung nangawn ko le ko kimuanmawhna lungnopna a ngah het lo nuntakna sungah kal khat pikpek hong tonpih inah, hih banginah a hi thei sun teng kimuh theihna sette sung paninah nangmah in na tate nong kaihkhopnate na tungah a tuam vilvel lungdam thu kong puak uh hi. Topa, hih sette nangman nong kepsak man hi a, setsai ding, set thei ding zong na pawlpi sungah hih banginah nangmah in hih lam siamnate, talent a tuamtuamte nong piaknate zong nangma thupha ahih manin, nangmah in hih Zoom teng theikhia, media te, online teng theikhia te i pilna mahmah zong nangma piak ahih maninah, mailam hunah hih bangmah inah a hun zui inah tangzai takinah nangma thute a kizelhzelh theih nadingin amaute i neih le a theih uh na piak talente a pungsak, a khangsak, nangma lenggah huana nasemte mah bangin Topa nangman thaman hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, nangmah in kote hong cing lo hi lecin lauhuaina guam sungah leitung bup a kiak ahi mai uh hi. Ulian uneu kumpi to sila ci lo inah lungkham cipinah ka om ta uh hi. Nangma khut bek mah kote a dinah a muanhuai kong let ding uh om a, nangma i lim bek mah kote i belh dinah a muanhuai kulhpi om ahih manin Topa, kong thunget kong thumnate uh nangmanah san ding, ciapteh ding le a hoih a a phi piak dinah ngaihsutsak ta in. Lungdam ung Topa, den inah nangma thu tawh thapiakna ahi zonginah teci panna khempeuh ka za zo uh hi. Tua khempeuh mihing pau ahih mah bangin kicinna om thei lo dinga ahi zongin Topa, nangmah inah nangma tungah lungdam hong ko khempeuh nangmah minthanna le nangma liatnate phatna hi cinah Topa thupha dinah hong na ciaptehsak ta in. Lungdam ung Topa, nangmah kote a dinah kulh muanhuai na hih mah bangin kote bek zong hi lo inah kote tawh ka mel thei uh ahi inn lamah ahi zongin mun tuam gam tuamah Ahi zongin ah om kha ding hi ung. Ka kiho ciangin thusia lasia om het lo a, hih natnate a kipan natna tuamtuam khuahun hang ahi zongin ah muhmawh gal, muhtheih galte panin ah hong kem kim ciat inla, thusia lasia om het lo limtakin Topa nangmah in ah mun bit takin ah hong kem ciat ta in. Bek tham lo in ah mangvom mangkang a kipan leitung bup ah a cian lai pawlpite Topa, hih na pawlpi Zomi Atlanta SDA pawlpi a kipanin ah leitung bup tuamin tuikulh tawnga omte dongin Topa nangman hih natnate pan deuhdeuh in ah hong kipelhsak inla, Egypt gama Israel-te nak tuamkep bangin kote hong tuamkep ngiat ta in. Na pawlpi sung pan mahmah in zong a lo thei lo a vaikuan kiom kei veve ahih manin Topa, tua khempeuh in ah cidam ludam in ah siangtho takin ah inn pan a kuan mah bangun hong ciah kik uh teh zong siangtho takin ah natna, satna, gimluatna, tawlluatna, lungnop lohna, lungsim vangik cihte om het lo in ah siangtho namtui kizo tak lungnuam takin ah inn lum lo lum tung zel a, a kisam bangin ah a kuan hun sim un ah nisim nai sim in ah Topa nangman ah amaute tungah zong sianthona, lungnopna le natna lungnote a om het loh nading, bek tham lo in ah midangte a lawh theih ding uh siatna peuhmah amaute tungah a tuk loh nading Topa, muhmawh galte pan deuhdeuh in Topa nangman hong kem ngiat ta in. Saihongte ka hi zongin, company kuante ka hi zongin, ko i bawl bangbang a deuhdeuh in ah mawtawpi tawh khualzinte, a mimal in na tapa Biakkimte, Khuptuangte, i tuangte le Kimnote lawmta, amau i kithuahpihpih teng tawh, a mawtawte uh tawh Topa tuahsiat theihna tuamtuam, muh theih muhmawh gal panin ah nangman hong kepsak in ah lungnuam maitai cidam thahat in ah inn panin a kuan mah bang hong tun kik dong nangma kepna sungah, nangma khalim nuai-ah Topa nangman ah hong ngiat ta in. Dam lo tuamtuam om hi ung, khenmangte, tutungte a kipan min lawh theih lian loh zong om hi Topa. Nung in ah a dam lo tuamtuamte zong nangmah in ah hong veh in, hong thungetnate uh hong sang a, noptuamna lam vive a zuan zaw ka hi ta uh hi. Tu laitak a om laite a om leh nangman nong tel zaw hi. Khuahun hang ahi a, natna tuamtuam keke hang ahi zong, bang hang bang hang ahi zong Topa nangmah in ah hong damsak thei Pasian na hih manin na Sabbath thupha hong veh ngiat inla, dam lote damna, lungsim vangikte lungsim tawldamna, nangmah hangin ah kote kipakin angtangin ah suahtakna ka ngah theih nading uh leidamna khadamnate tawh hong veh kim ciat ta in. Ko pawl, a cian lai pawl cih bek hi mawk lo in ah leitung bup tuam a om leitung mihing khempeuh tu laitakin ah thu kong ngetsak uh hi. Kua pawl kua pawl ci loin Topa, leitung mihing khempeuh nangma i lim le mel sun a na piansaksa le na hu na kopsa ahih manin, nangman it mahmah na hih man Topa, nangman hong kem inla hih natnate panin ah nangma hong thei lo tawh, hong thei tawh ka vekun, ulian tawh, uneu tawh, makai tawh, nungzui tawh ka vekun hih natnate pan hong suaktasak in ah, hih leitung mahmah panin hih natna lungno le a lauhuaite hawlkhiatsak inla, thu hong hilhsak inla, hong benkhiatsak inla, hih hun siate hangin ah natna lama lau hi zaw lo in ah, nangma lamah thaksuah nading, nangma deihna thumante kan nading hun pha ngah nading, hih natnate hong ven khit tak ciangin ah nangmah tawh a nai zaw a kizop theih nading hun phate ka ngahna hong suaksak zaw ta in. Nangma i vangliatna, nangma i angvanna, nangma i nong cit nong kepna hang bekin kote a nungta ding ka hih manun, kote nangman a tawntung a Israel-te na cin bangin na mit nauta tawh mitsi lo in ah, lusu lo in ah hong cing den ta in. Mihingte bangzah in kikem in ah inn sung tawngah kibilhcip den hi ta le ung zong, tua munah zong natna om veve a, nisa tha ngah loin, cite kangin, dangin, engin, natna tuamtuam om thei veve hi. Tuate khempeuh zong nangman nong thei hi. Nangmah in ah hih ka muhmawh gal uh bek hi lo in ah, inn sung inn pua om khempeuh, kote hong gimsak thei khempeuh panin ah hong dal lai ta in. Na Sabbath nuamnuam takin ah hong zatpih in. Tuzan nuam takin hong ihmutpih in. Zingsang khanlawh nuamin hong phong ciat in. Nangma thu le la kikupna le ngimna geelna om khempeuh Topa nangmah in thupha pia inla na deihna bangin kote laizang a om in ah hong makaih in. Hih computer te phone sungte hong kihel thei lo in ah tate zong a omna mun ciat uh ah a kisam bangin ah hong huh, hong kem, hong ompih inla a kulte hong veh in. Nangma damsakna, nangma piak suahtakna bek ka lunggulh laitak un Topa. Muan dang suan dang nei lo in ah Nazareth mi Jesu Khazih min suangin ah thu ngenin kong ki-ap uh hong sangin vana mangkote hong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Kikhawm mimal kim cih mawk hi ken, Zoom mimal kim i biak Topa Pasian in cidam damna le Sabbath thupha hong puak kim ciat hen innkuan mimal kim in ah. Amen. Dena ka la a tangthumna a malkhial in ang sapha lai ning e. Lengkhawm hi ta i sa ziahziah. Jerusalem thar mual nuam ah kihuatnate om lo ding. Kei bomte le bawngtal hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Kumpi gilote khuatual ah naupangte kimawl ding a, humpi nelkai le bawngtal hoihte lawmta bangin. Ha khat khial lai ngei tua man nai lo. Tun thei ta, tang thumna pan. Jerusalem thar mual nuam ah kihuatnate om lo ding. Bomte le tuuno hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Kumpi gilote khuatual ah naupangte kimawl ding a, humpi nelkai le bawngtal hoihte lawmta bangin kikhawl ding. Man ta sa mi. Mual siangtho aw, ngak la si ngei maw? Haksat gimna launa gam panin zan khua sawtin hong sialsial in, tun khua sawtin zaila hong oi oi nge. Mukban lai bang ka leng diai diai ding, Pa mual siangtho tungah. A nga veina te mangman te dek ta sa mi ngei. Pau no, Nu Vung tung nai lo maw? Amah khum kei, amah off, inn tung a om. Pau ngei lo na hih ciangin na pau na di cih na pong e. Zat siam mahmah ta ngei, i zat ci lai leh cuk cuk cak cak, cuk cuk cak cak, cuk cuk cak cak a ci nak tam mahmah ve. Pa Thang Khai, Pa Thang Khai te nupa special song khat sa. Guitar om lo, kisa thei lo. Ya, guitar U Mung tan tum ding. Ya, unau tung om e. Na lasak lo, na lasak uh i zak lo sawt ta lua. I lung bang leng kei guai. Zawn la vek suak ve aw nawngkai peuhmah ve. Zion zawn la bang sa pa le. I nupite a Kawl lam mahmah mu nuam veng aw. Kawl lam khit zawh kikhawm man nawn lo i ta lo i hiam a ta. Zing ciang Sabbath School nai bang za le guai. Tua bel khat ve no. Khat veng gen papel mawh ni teh. A gen penpen in. Ei ang hopih hi kei ngial in teh. Kei tua pen, zing ciang Sabbath School nai bangzah kipan ding hiam ci. Kei gamdang tang gen ding kaih ciang a, a hun lap nuam e. Tua hi pak. 12 mai, nai 1 maw. Nungka bang 12 le lang ci dan khat lai na nungka. Gamdang tangthu maw. 12 le lang gamdang tangthu kipan. Nungka dan ahi le ka. Kei lai. Teng pan hi ding ai ve. Na mung di ven. Hi teng pan mah hi ding zom suak leng hi lel lo dia. Kei teng pan bek lem ding ai bek na live up kei pai thei lo ding kaih ciang. Lesson hun ta zop suak ong hi ding ai ciam a. Tua le ken thu dang khat ong dong pak bang. Pa Dal Lian bang ci ciang ei de a nop tuam hiam a thei om i om hiam. Hopih nai man lo kei bang. Nunuam in tin teh am lai le. Nu Cing No in no. Kiza dek ta kei Nu Cing No. Ma kitel bu. Nuam zaw deuh dan hi, zan ni sang a ci hi. Nuam zaw deuh. YouTube pan ngai kik in la, pan na reply mai yo. Pau No, na piano tu mong za sak o. Hello. A ken kikhawm i le hang la sin hun maw tu laitak. Wa. Kuan kuan maw. La nangawn biakinn ah sak lo sawt hiam, a mal mangngilh ngai kei bang. Cisa khawng, cigolh khawng na hi uh teh bangzah tang ne na hi uh a? Thei lo, thei lo no khawng. Guai, ken ka gamdang tangthu ding lai dal in nong tei khe pak ni, tua mong live pak ni den ciang. Ken 480 ni hoih ta peuhmah bang. Zen ciang Messenger lamah ka nong delh giaigiai ni. Kei bel zan phawk teh. Nai bangzah ci pang na le Pau no zing ciang? Nung ka na le 12 le lang hi lo dia. 12 khawng in lutlut ta leng maw. Tua dan ka le. Biakinn kong 12 in kihong le, tua le lutlut thei. Zoom kong. Zoom kong, mang kong. Na live khawm ning ei, vekin happy Sabbath ci ni. Ai ve, zan pha. Zan pha. I vekin zan pha ni ei le. Ai ve le. Zing ciang 12 maw, 12. Ok. 12. Ci ni ei le. Zan pha. Ok.